Ɛ kän kɔn cop ni kä wan. Tɛk mi cɔal OT mi yan ɛn guɔmɛ luni Old Testament. Ala kui̱c ɛmɛ kɛɛliw ɛ ma ruac ɛ wal. So dääk kä mi cɔal Old Testament kɛnɛ New Testament, especially kä kɔn iri la Nuɔri, la kɔn lar jɛ pek ɛ wal kɛnɛ pek ɛ thia̱kɛ. Kɛ riet thok wa̱a̱ ni da̱ŋ rɛw, Old kɛnɛ Testament, kɛ New kɛnɛ Testament. Ala Old mi wal. New mi pay tuɔ. Ba Testament cɛ luni pek. Luni ma ruac. Ca dee cɔl pek, ca dee ciek ɛ ɣöö Old path kɛnɛ New path. Kɛn kɛ ma ruac ti gööl. Ti ci Kuoth dispensation ti gööl kiɛ guir ti gööl. Cɛ kam raar thi̱n. So Old Testament ɛ ma ruac ɛ wal. Tin diaal in ca rɔ̱diɛn la̱th thi̱n ɛ kɛn in canɛ jek kä buɔ̱ŋni 39 diaal. Mat kɛ tha̱a̱ŋ buɔ̱ŋni 4 thi̱n, kä Matthew, Mark, Luke, John. Dee kɔn la̱r thuɔ̱ŋ ɣöö dääk ma ruac ɛ wal kɛnɛ ma ruac ɛ thia̱k. Cɛ tekɛ pec ɛ bo̱o̱rdan ɛn te kam Malaki kɛnɛ Matthew. I̱ ci nɛmɛ yua path mi Old path, i̱ ci nɛmɛ yua New path. No. Dääk ma ruac ɛ wal kɛnɛ ma ruac ɛ thia̱k tekɛ cross. Tekɛ lia̱a̱ Yecu Kritho. Ni ɛ tɛmɛ kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wä jɔk kɛɛliw ɛ ma ruac ɛ wal. Ca Yecu ku dap, ci Yecu lät diaal ku lat. Tëë diaal ɛ lät kɛn diaal lät kɛ piny ma ruac ɛ wal. Ɛ tɛmɛ kɛ lia̱a̱ Yecu ɛ bä kui̱c ɛmɛ bɛ ku la ma ruac ɛ thia̱k. Ko ma ruac ɛ thia̱k tuɔɔk jɛ kɛ lia̱a̱ Yecu. Ɛ Matthew ciök 1 mɛ ciök 2 mɛ ciök 5 mɛ ciök di ciɛ New Testament ɛmɛ nan. Kɛɛliw ŋot ɛ Old Testament ɛ ma ruac ɛ wal. Ɛ jɛn ɛn ca Yecu a dap piny ŋotdä. Cɛ ŋuɔ̱t diaal cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r, festival diaal cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r, tiemni diaal cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r, ca cuɛɛl, ca dap piny ŋut, ci bok lar ya dap piny ŋut, cɛ lä diaal cɛ kɛ la̱t. Ɛn ɣöö bɛ ma ruac mi ji̱di̱t bɛ kulɛ la̱t wɛ tuɔɔk kɛ dhaman liɛthdɛ. Cuɛ kulɛ wä liɛɛr mɛ ɛ ma ruac in pay tuɔɔk kɛ riɛmdɛ. Mi lo̱o̱ mëë kän ɛ liɛɛr ni tok, kän ma ruac in pay tuɔɔk kän ni bɛ. Mi lo̱o̱ tɛmɛ kä cross ɛ wä jɔk kɛɛliw cɔalɛ ma ruac ɛ wal. Ci ri diaal ca rɔ diaal a thi̱n. So canɛ laws canɛ kɛ nɛn Tɔra kä buɔ̱ŋni 5. Tɛmɛ kɛ tuk cä wa ɣöth gan Israel, kuën Israel nyuak län ŋuɔ̱ni kɛ bok Joshua. Canɛ history diaal canɛ kɛ nɛn. Ca rɔ diaal lat kɛ poets di diaal, songs diaal ya compose. Amäni wisdoms pɛl diaal kɛ bok Iyop, kɛ bok ŋi̱i̱c kɛ ruacni pɛli. Amäni ruacni go̱o̱kä kä minor kɛnɛ major prophets. Kɛnɛ diaal ti ca rɔ diaal lat. Amäni mëë cɛ cop ni kä cross.